Televidentenan, danki pa e sintonia. Bon bini awe den un otro programa, un programa di Fundacion Lanta Papiamento, auspiciá pa CD Aruba y tambe Tele Aruba, di cual awe nos tin un invitado special un biaha mas cu nos ta bay combersa cu nele. Den e siguiente imagennan nos a introduci bosonan awe nos invitado special awe den e programa. Manera televidente por a mira, awe nos tin e hoben Velushka Krosendijk hunto cu nos den e programa Tempo pa Papiamento. Velushka, danki pa ricibi e invitacion pa awe nos por conbersa comodamente un poco di bo mes, un poco di nos idioma tambe, Papiamento. Danki pa e invitacion, Layo. Wel, si, awe nos ta ei pa nos por conbersa di Papiamento. Konta nos un poko, Velushka, esnan ku no konosé bo, konta nos un poko di bo mes, Velushka. Wel, mi nomber ta Velushka Kroosendijk, 28 aña di edat, maestra, mama di un yu mucha muhé chikito, kuater aña, i kantante, kompositora, kanta den diferente banda i coach di kanto di varios muchanan na Aruba. Esei ta Velushka. Manera ku bo ta konta, banda di maestra di skol, bo ta gusta kanta, bo ta gusta komponé tambe. Kon esaki a kuminsá? El a kuminsá na un edat hopi yòn? Kantamentu kuminsá sigur na un edat hopi yòn. Mi ta kere mi tabatin sinku aña ora ku mi jefrou di kleuterschool e tempu einanan, jefrou Lilian de Kort, a bisa mi mama ku e ta haya ku mi tin talento pa kanta. Anto nos a aserká despues jefrou Maybelline Arends Cruz Ku por sierto mi a tauta den su koro pa hopi aña largu. I kon bo wòrdu guiá ku e parti skirbimentu i tambe komposishon di kanshonnan na papiamentu? Bo mester skirbimentu, mi no presis tauta tin un guia, pero sigur mi a mira hopi kompositornan i hopi di nan komposishonnan durante di añanan ku mi ta den e mundu di kanto òf mundu di músika. Anto asina e inspirashon un dia a gewoon hit i ya mi a kuminsá skibi. Tambe no edat hopi yòn bo por bisa mi ta kere por ta mi tabatin dieseis aña ora mi a skibi mi promé kanshon i te ku awe, por sierto ayera mi a skibi mi último kanshon. Sí? Oké. Ora bo ta papia di bo promé kanshon, e kanshon ei pa partisipá kuné den un festival òf ta un kanshon ku a keda wardá den kash? No, e ta un kanshon di Pasko e tempu einan. Anto durante añanan mi a skibi diferente komposishonnan pa temporada di fin di aña, temporada di dia di mama, tambe pa temporada di mi bandera i sin lubida gospel ku ta un di mi inspirashonnan di mas fuerte ku ta Dios ku ta mi ta skibi masha hopi mes. I tur e komposishonnan ei ta kanshonnan na papiamentu òf bo tabatin komposishonnan na otro idioma tambe? No, tur komposishon di mi persona ta na papiamentu. Ke men semper mi a skibi na papiamentu i esei ta e idioma ku mi ta pensa den dje tambe ke men esei ta hopi mas fásil pa ami anto komo persona. Skibimentu ta un kos, komposishon ta un kos, pero kantamentu ta algu diferente. Tur hende tin e ambos talentonan ei. Abo tene den komponé, bo tene den kanto tambe. Pa loke ta kanto, pa mira esei tambe no edat di mucha ku pa pa sinti e talento òf e interes den djele. Sí, manera mi a bisa ku ora ku mi tatin sinku aña e juffrouw di kleuterschool a kuminsá. Despues mi a join juffrouw Maybelline Arends Cruz i asina mi a sigui den vários koronan na Aruba. Gruponan típiko na Aruba, esunnan ku konosé mi sa ku Velushka ta stima kultura ke mi a la Bernadina Grovel nos ta bai. Pero. Sigur diferente gruponan y tur esnan a forma mi den e persona cu mi ta awe, cantante, musico, mama, maestro, juffrouw di scol, esun y mi muchanan cu kisas ta mirando nos ora kinanan, nan sa cu juffrouw ta drenta klas ta canta y sali for e klas ta canta. Musica ta un influencia hopi grandi den mi bida. Na Aruba durante aña nos ta mira hopi festival, festivalnan di mucha hende grandi, abo tambe a participa den varios di nan. Con bo mes ta sinti cu e festivalnan aki nan tin un influencia grandi den e desaroyo di un mucha pa loke ta cantamento? Sigur cu si, no solamente cantamento pero tambe e pa mi, ami cu a participa den varios festivalnan di dedica na Aruba, mi ta haya cu esey ta duna bo un amor pa bo Pa bo pais ku ta ineksplikabel. Den mi kaso mi por bisa ku kada biaha ku mi a bai subi senario ku kanshonnan di diferente amigonan músiko di mi, kada biaha e sentimento ta ineksplikabel, bo ta sinti bo asina bon, asina dushi ku bo por kanta i ekspresá algu pa bo pais. Den e kaso aki òf ora mi ta kanta gòspel e ta un sentimento ineksplikabel i di mes Tur esakinan ta influencianan cu ta cu ta bin durante añanan y pa mucha sigur e ta hopi importante. Ami ta esey hopi importante. Un festival mi ta imagina cu e ta aumenta bo disciplina tambe. Claro, aumenta bo disciplina, bo conocimento, bo experiencia sin duda ta algo cu e ta aumenta inmensamente. Den festivalnan pa gana, pa perde? Ma gana, ma perde. Pero mi no ta, mes cu mi ta siña mi muchanan bo nunca, pasobra mi ta, manera mi a bisa, mi ta guia hopi cantantenan infantil na Aruba. Mi ta bisa nan semper, bo no ta, bo no ta perde, bo no ta perde. Nos nunca ta perde, nos ta gana. Si nos no gana e premio, nos ta gana experiencia sigur, conocemento den e area aki. Ke men m'a gana, m'a pere, pero m'a keda mesun kontento. I semper m'a keda bai. Semper m'a keda bai. Prome ku b'a gana e prome premio òf kai den finalista, el a dura largo? Ta un trayektoria tò largo? Pa kasualidat e prome biaha ku m'a partisipá m'a gana. Ah, b'a gana? Oke, kompleto. Esei tabata ki festival esei tabata? Tabata na aña 2015, Festival Himno y Bandera Hubenil e tempu einan. Anto Na Senti Bario Tanki Leander. Tanki Leander, korekto. Anto despues di esei a sigui varios festival ku mi tabata ganadora, festivalnan di fin di aña, despues a sigui nos a pasa pa adulto, den adulto kai den klasifikashon i despues mi a partisipá delaster den festival di Dande ku tambe ta e promé biaha ku mi a partisipá ku tambe mi a sali ganador. Pero e otro biahanan mi no a gana, pero tòg semper mi ta kere den kontribuí i manera mi a bisa, gana eksperensia i gana konosementu ta hopi mas, ta bai yuda bo hopi mas den bida, pasobra esei tin un balor ku bo ta hiba pa bida, e no ta djis e premio, pero e ta djis tur loke bo ta bai kuné despues di un festival. Ya, tur e festivalnan ku tin na Aruba tin diferente festival, festival di kanto na bandera, dande, bo tin otro festivalnan tambe, festivalnan gospel. Kual di tur e festivalnan di e aña abo ta sinti ku esaki ta e festival ku bo no por keda sin partisipá i bo no por keda sin mira? Wèl, ya mi tin un par di aña ku mi a tuma un rust, bo por bisa awor aki mi ta dediká ègt na muchanan, pero mi por bisa si ku e festival di Himno di Bandera pa mi ta esun ku tin hopi mas balor. Dikon? Pasobra ku ya ami ta stima, manera mi a bisa kultura, anto pa mi e momentonan ora bo ta wak tur e komposishonnan bin huntu, tur e kantantenan bin huntu pa ekspresá pa nan sentimentu pa Aruba, esei pa mi ta hopi bunita. I e ta un di e festivalnan mi ta imaginá mas difísil, no? Bo ta haya tur e mihó kantantenan riba senario. Sigur, tur e mihó kantantenan, tur e mihó bandanan, mihó gruponan di tur tempu ta bai ta warda e momento aki pa nan por subi e senario pa dediká pa Aruba. Ya. Velushka, prome ku nos sigui kombersá, nos ta bai pasa awor aki pa un un video musikal di di Velushka den diferente festivalnan ku el a partisipá den su trayektoria. I ora ku nos bolbe, nos lo kontinuá ku mas awe, mas preguntanan relashoná ku nos idioma Papiamentu awe den e programa Tempo pa Papiamentu. Esei tabata un di e e hopi festivalnan ku bo a partisipá. Velushka, un bunita rekuerdo sigur pa bo i generashonnan ku ta sigui tambe. Velushka, nos a mira ku bo ta kanta ku un sentimiento asina profundo na bo idioma papiamento i i mi ta imaginá ku e ta trese un sentimiento grandi pa bo tambe, Velushka. Sigur ku si, manera mi a bisa esei ta e idioma ku mi ta pensa den dje. Ke men e ta e ta un idioma ku bo ta sintié, wèl ami ta sintié. Ami ta sintié manera den momento ku mi ta skirbi, mi ta pensa e palabranan di mas grandi ku tin pa ekspresá un sentimentu ku bo tin. Por ta un sentimentu, por ta e no ta asina grandi, pero bo kier pa e zona asina grandi i bunita. I kere mi papiamentu tin palabranan hopi bunita i hopi grandi ku ora bo topa ku nan bo mester bisa, bèrdat e palabra ta eksistí? Pero si. Kiko papiamentu ta nifiká pa bo? Ya, papiamentu pa mi ta nifiká hopi. E ta e e ya ami mi no por mi no bo no por ègt pone den palabra kiko e ta nifiká pasobra e manera mi a bisa signifikashon ta hopi grandi pa mi ke men algu diferente ku pa otro hende pero Mi ta stima e idioma einan mas hopi mes ku pasobra esei ta loke mi ta ekspresá, loke ku semper m'a papia aden. Mi yu mi ta siñ'é esei i pa bo tin balor tambe pasobra esei ta loke bo esei ta bo idioma materno, bo mester por komprondé, bo mester por papia di un forma korekto pa bo por Pa mi, sigur pa bo por comprende otro idiomanan. Ami semper ta wak asina. Bo ta un jefrouw di skol, siñamentu di muchanan na skol, papiamentu, bo ta sinti ku ta mihó ku hulandes pa e muchanan siña i komprondé e materia? Sí, e pregunta aki por ta un tiki kontroversial pa mi persona den e posishon, pero sigur ya ami ta ami ta kere den papiamentu. I mi por bisa ku semper ora mi ora mi muchanan no ta komprondé algu, ami semper ta bai di biaha na mi idioma i na nan idioma, pasobra pa mayoria mucha papiamentu ta idioma, ke men semper mi ta bai einan bèk i i e ta bai mas fásil. Pa ta sinsero e ta bai mas fásil, mi ta kere ta djis e e miedo ku hendenan tin di kiko lo pasa. Esei ta pone ku nan nan no kier kere ku e lo funshoná. Pero ami si ta mira, ya ami ta esunnan ku ta pará einan i ku por wak e efekto, sigur nan ta bisa e ta funshoná. Bo ta traha na un skol ku ainda hulandes komo idioma di instrukshon. Kiko ta e situashonnan, problemanan ku bo ta eksperensiá diariamente ku e papiamentu, e hulandes dunando lès? Sigur hulandes ta un idioma hopi dificil. E ta un idioma cu mi ta kere nunca bo ta caba di siñ'e completamente. Anto manera mi ta bisa muchanan ta bin for e cas nan ta papia un idioma kisas spañol, ingles, hulandes, papiamento, mayoria papiamento. Anto nan ta bin den un klas y nan tin cu cuminsa pensa den un otro idioma cu ta haci'e hopi dificil. Anto e prome prome problema cu bo lo encontra sigur ta e comprondemento di palabranan. Por ehempel nan ta bay lesa un texto. Nan di mi ta kere den un frase por ta tin seis palabra, cuatro sigur ta un palabra straño cu nan no ta comprende. Anto ya esey nan ta e e problemanan cu bo ta encontra cu por pone cu si un mucha no ta lihe den capta idioma e por pone cu e ta haya un un buraco den e liña di desaroyo cu e ta den dus na scol. Bo ta bo ta sinti e influencia tambe di e idioma ingles ku awendia ta hopi usa meimei di e muchanan e hobennan ta ta bin hopi dilanti na na skol den klas? Sí, sigur e idioma di ingles ta ho ta bin hopi fuerte dilanti tin bia mi ta hasta pensa mihó nos bai hasi ingles ku papiamentu of ban no hasi hulandes pasobra ya e ta e ta Bo ta sinti e muchanan ta kaptando ingles mas lier ku hulandes mes? Ingles hopi mas lier ku hulandes sigur. Ya, esei tin di haber ku media, tur kosnan ku a kambia durante e añanan. Ya. Bo bo ta deseá pa mira mas inovashon den enseñansa ku ta duna papiamentu un lugá klave den den skol? Sigur ku si. Pa mi, mi ta kere, manera mi a bisa ora nos a kuminsá, mi ta haya ku muchanan mester siña us'é korektamente, papi'é bon di un forma korekto. Ami por bisa personalmente, ami a haña papiamentu te ora mi tabata bayendo ipa. Ku pa mi ta hopi leu den e desaroyo di un persona. Anto mi ta bisa nos mester kuminsá mas trempan, mas promé. Anto bo ta mira ku muchanan ta e papia ku un vokabulario ku bo mes bay keda manera wow, manera mi ta wak e efekto den mi yu, ku e ta bin ku palabranan grandi. Mi sa hey, unda bo a siña e palabra ei? Pero bèrdat e ta bai na un skol, nan ta usa papiamentu, kimen. Nan vocabulario ta bira bira hopi amplio. Anto pa mi mi ta haya ku p'esei nos mester kumsa di chikito. Kisas si kisas nos por lag'é komo un un opshon pa un idioma di instrukshon pa esunnan ku kier, ku ta deseá, pero sigur komo un materia den skol mi ta haya esei ta hopi nesesario na e momentonan aki. Pa bisa ku pa e lès di papiamento ora pa bai i pa pa bin realisá e momento ta kuantu fout bo ta hasi den skirbimentu di papiamento? Sigur ku si, sigur ku si. Te ainda mi ta hasi fout, te ainda mi ta hasi fout, pero mi ta por ta purba. foutnan ku nunka bo pensa ku bo bo kere ku bo ta asina ta skirbié i pa bin realisá ku pa bin haya sa ku no ta asina. Korekto, un par di palabra mi mester pone no, ta kere ta asina, bèrdat ta asina, pero te ainda mi ta hasi fout, anto ya di fout nos ta siña i mi ta purba mas hopi posibel pa Pa repasá semper ora mi skibi, pa wak si tin un fout aki, un fout aya, anto pa purba di hasié minimal. Pasobra manera mi a bisa ku ya, ta tene i pa ami a haña papiamentu, kual ta ta hopi lat den e desaroyo di un persona, ki men eigenlijk pa mi e ta ta ku di gòlpi bo mester a siña asina hopi, siendo ku si bo ta biniendo bo ta biniendo ta siña di chikito, ora ku bo ta na e nivelnan tempu ora ku ami a hañ'é bo lo ta hopi mas leu. Pa bisa algo ora e hala mi atencion, ora cu bo ta scribiendo papiamento ainda tin ora bo tin duda, ki ta bo fuentenan cu bo ta usa pa controla e papiamento ey ora bo ta scribiendo si berdad bo ta scribiendo bon? Wel, mi fuentenan ta lista di palabra papiamento punto awe. Ok, ok. Y tambe Mi mi tin koleganan ku a studia idioma di papiamentu, Bo ta bai bèk ku serka nan semper mi puntra ta nan manda ora, nan ok. un mensahe den li'e, ey esaki e palabra aki ta korekto, si bo por us'é, bo por us'é den e frase aki, bo por us'é den e konteksto aki, i semper nan ta ei pa yuda mi, ke men mi koleganan di skol dosentenan tambe di papiamentu ku semper ta yuda mi. Kon bo ta mira e muchanan mes ora ku nan ta skirbi papiamentu i ora nan ta papia papiamentu na skol? Papia papiamentu mi ta wak ku muchanan tin Nan nan no por papia completamente papiamento, ban pone asina. Nan ta papia un frase cu nan ta usa diferente palabra di diferente idioma atrobe pasobra kisas nan no sa us'e corecto. Skirbimento di papiamento, hopi palabranan manera cu nan ta pensa cu e ta wor skibi den hulandes, manera buki nan lo skibi B-O-E-K-I, siendo cu nan a usa e U manera hulandes. Ke men nan ta relat'é ora hopi mas hulandes. Skibi mi di papiamentu mi no ta topa hopi kuné, ya ku ya e skol ku mi ta duna lès na dje e idioma di instrukshon ta hulandes. Ke men minimal bo lo topa algu na papiamentu. Velushka, manera bo ta mira, nos tempu ta yegando, nos por sigui kombersá ampliamente mas ariba e diferente tópikonan ku sigur lo ta interesante pa e televidentenan. Mi kier a gradisí bo den nomber di Fundashon Lanta Papiamentu pa aseptá e invitashon awe pa nos por a kombersá un rato ku bo i deseando bo tur kos bon. Nos sa ku ta último simana di skol, vakans ta bai drenta i deseá bo tur kos bon den e siguiente periodo aki. Hopi danki, danki pa e invitashon i sigur mi ta spera den un próksimo oportunidat nos por sigui kombersá mas. Claro, claro, sigur sigur y bo no ta bay di biaha pasobra cu rato bo ta bay clausura e programa cu un serenata pa nos televidentenan. Danki Melusha, tur cos bon. Danki. Na televidentenan tambe danki pa mira, tur cos bon, te un otro oportunidad cu un otro programa di Tempo pa Papiamento. Danki pa mira. Mi tin.